Hello everyone, welcome to CareerClass. Video to le agboha agote ehinte dutaman janoni asile. Prothom to hoise itiar pora apunaloke amar videos buro PDF homolab koibo paribo amar CareerClass o WhatsApp groupot goi. Aro group to join hobole ei video to tolot jitu description box ase tate eta link provide kora hoise. He link to goi click koile amar logot apunalok joito hobo paribo. Aro tate bibhinno dhoroner exam related PDFs bur easily avail koibo paribo. ঠিক আছে আৰু নেক্সট আমাৰ যেটো এনাউন্সমেন্ট হৈছে আমাৰ ক্যাৰিয়াৰ ক্লাছে লঞ্চ কৰিছে এটা পকেট ফ্ৰেন্ডলি টেষ্ট সিৰিজ যেহেতু APSC প্ৰিলিমছ আহি পালেহি ৰাইট সো অত দিনৰ আপোনাৰ যিখিনি প্ৰচেষ্টা যিখিনি প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে কোড আজি আপুনি ষ্টেণ্ড কৰিছে এইখিনি নিজকে চাবলৈ হলে এনেকুৱা টেষ্ট সিৰিজ বিলাক বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় ৰাইট সো দেৰি নকৰি আমাৰ এই টেষ্ট সিৰিজটো আপোনালোক এভেইল কৰিব পাৰিব য'ত ইনক্লুড থাকিব 30 GS1 পেপাৰ্স GS2 20 টা কই টেষ্ট থাকিব আসাম সেন্ট্রিক GS থাকিব কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স থাকিব আর অন্যান্য বহুতো রাইট আর লগতে APSC UPSC PYQs পাবো আপোনালোক রাইট সো এটো বহুত ইম্পর্টেন্ট হয় সো দেৰি নকৰি আপোনালোকে আমাৰ টেষ্ট সিৰিজবোৰ এভেইল কৰক সো আজি সেশনটো আমি আৰম্ভ কৰোঁ আমাৰ প্ৰথম টপিকটো হৈছে দি আসাম ষ্টেট স্কুল এডুকেশ্যন বোৰ্ড বিল 2024 এই টপিকটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় কাৰণ আমি বাৰে বাৰে দেখি আছো নিউজত আসাম ট্ৰিবিউনটো আহি আছে ৰিগাৰ্ডিং মাৰ্জিং অফ সেবা এণ্ড আসাম হায়াৰ সেকেন্ডাৰী এডুকেশ্যন কাউন্সিল ঠিক আছে সো দ্য আসাম ষ্টেট স্কুল এডুকেশ্যন বোৰ্ড বিল এইমছ টু ফৰ্ম দি আসাম ষ্টেট স্কুল এডুকেশ্যন বোৰ্ড by merging the existing board of secondary education and the Assam higher secondary education council ঠিক আছে so SEBA আৰু AHSEC আমি যি কম Assam higher secondary education council ক মাৰ্জ কৰি দিয়া হৈছে এটা সিঙ্গল বোৰ্ড হিচাপে লৈ আনা হ'ব ঠিক আছে so ইয়াত আমি পঢ়িম about এই যে নতুন বোৰ্ডখন আনিব তাৰ কি দায়িত্ব থাকিব ৰাইট হে গুটেখিনি ভালকে আমি চাম সো প্ৰথমতে যদি আমি চাও উদ্দেশ্যটো কি আছিল এই বিলখন লয়না মূল অবজেক্টিভ সমূহ যদি চাও ইয়াত অকমান এই পিকচাৰখন বেছি ক্লিয়াৰ নহয় এখানে মই সাইডত দি দিছো সো দ্য প্ৰাইমাৰী অবজেক্টিভ অফ দ্য বিল ইজ টু ডেভেলপ regulate and supervise the standard and quality of school education in the state of Assam so this will be the main objective of this bill so statement wise kisman question huri dibo pare hoyto apunak enokwa hudi dibo je objective of the bill is to see look after the curriculum or syllabus of the school education in Assam right but heto bhul hobo karon mool objective hoise all to develop regulate and supervise the standards and quality of the school education in the state of Assam yat dekhisene kono dhonor syllabus ba curriculum kotha koa nai hetu prithok koi dia hoise thik ase so hekini important hoy প্ৰথমতে আমি চাব লাগিব এই যে নতুন বোৰ্ডখনৰ কি ৰেসপন্সিবিলিটিজ সমূহ দি দিয়া হৈছে সো মূল ৰেসপন্সিবিলিটিজ সমূহ হৈছে কন্ডাক্টিং এক্সামিনেশনস সো পৰীক্ষা সমূহ পতা ৰাইট কিতিয়া পাতিব কোড পাতিব হেখিনি so ASSEB will be responsible for organizing and conducting examination for students in school affiliated with the board ঠিক আছে হেটো হৈছে প্ৰথম ৰেসপন্সিবিলিটি and এটা দায়িত্ব দি দিয়া হৈছে of issuing certificate এই যে আমি যে মেট্ৰিক দিলো বা হাই সেকেন্ডাৰী দিলো আমি স্কুল লিভিং সাৰ্টিফিকেট সমূহ পাও হয়নে হাই সেকেন্ডাৰী যেটো আমি মেইন সাৰ্টিফিকেট এখন পাও পাস সাৰ্টিফিকেট সো হেখিনি সাৰ্টিফিকেটস ইস্যু কৰা দায়িত্ব ASSEB দি দিয়া হৈছে so ASSEB will be tasked with issuing certificates to students who have successfully completed their examination and met necessary academic requirements ঠিক আছে আৰু এটা কথা হৈছে non academic focus so academic weight কোনো ধৰণৰ তেওঁলোকৰ দায়িত্ব নাথাকে ঠিক আছে so এবাৰ যেতিয়া ASSEB establish কৰা হ'ব সম্পূৰ্ণৰূপে it will not have academic responsibilities ঠিক আছে নে so ইয়াৰ পৰা statement wise questionও বনি যায় হেকানে be prepared right so its primary focus will be on administrative tasks related to examination and certification এতিয়া কথাটো হল যদি ASSEB এবলাক নাচায় একাডেমিক ৰেসপন্সিবিলিটিজ যে কাৰিকুলাম কেনকা হ'ব কি হ'ব হেতু কোনে চাব for that another body ana hoise that is academic responsibilities such as curriculum and syllabus development up to class 12 will be managed by State Council of Education Research and Training আপোনালোকে নিশ্চয় NCERT কথা শুনিছে right যেনেকে সেন্ট্রাল লেভেলৰ NCERT থাকে for the CBSE ঠিক তেনে ধৰণে আমাৰ অসমত থাকিব State Council of Education Research and Training that is SCERT so
SCERT কি কৰিব বিভিন্ন ধৰণৰ ৰিসাৰ্চ সমূহ তেওঁলোকে কৰিব যে লৰা ছোৱালীবিলাকক কেনেকুৱা ধৰণৰ পাঠ্যক্ৰম আনিলে সুবিধাজনক হ'ব ৰাইট ইন একৰ্ডেন্স উইথ নেশ্যনেল এডুকেশ্যন পলিচি গাইডলাইনছ বা তেনেকুৱা So he gute daitto bhartu lobo SCERT. So SCERT will be responsible for designing, updating and implementing the academic curriculum and syllabus in accordance with the national education policy guidelines. ঠিক আছে so etu hoporise about the new education board so I hope it is clear যে কি কি দায়িত্ব ভাগ লৈ লোৱা হৈছে ঠিক আছে all right so moving on to our next topic এয়া হৈছে vaccine drive to fight cervical cancer important topic হয় বহুতই important topic হয় কাৰণ আপোনালোকে যদি বাজেট খনো দেখিছে বাজেটটো কোৱা হৈছে যে এটা ভ্যাকচিন ড্ৰাইভ লোৱা না হ'ব টু ফাইট cervical cancer ঠিক আছে লগতে কিছুমান actor actressও আসলে এনেকুৱা awareness দিবলৈ চেষ্টাও কৰিছিলে খুব নিউজতো আছিল বেছি কন্ট্ৰভাৰ্সি হৈ গৈছিল সো সেই ক্ষেত্ৰত আমি cervical cancer কথা জানাটো ভাল So the Indian government has announced a 3-phase vaccination drive against human papilloma virus for girls aged 9 to 14. So this age group is very important. Je kun homo swalik asolde target kora hoise. So basically from the 9 to 14 to mitigate the risk of cervical cancer. ঠিক আছে আৰু কোনটো HPV যেটো কোৱা হৈছে that is human papilloma virus হেতু মনত ৰাখিব prelims specific is very important. So the vaccine provides protection against HPV strains responsible for cervical cancer. All right. So আমি যদি cervical cancer overview to sound. So কি হৈছে cervical cancer occurs in a woman's cervix and ranks as 4th most common cancer among women globally. So গোটে বিশ্বৰ ভিতৰত globally আমি যদি চাও মহিলা ক্ষেত্ৰত this cancer is the 4th most common cancer among women right aru india bitu jodi saw it is second most common in india dekhise ne so kiman besi ya intensity ase kiman besi magnitude ot manhok asole akranto kora hoise bikhikke women hokolok so india contributes significantly to the global burden of cervical cancer je eniu amar bharatot dekhise apnaloke population bahut besi now we are the most populous country in the world so he khetrot gute je cervical cancer bujatu amar bahut otyathik besi so ami jodi saw nearly 1 in every 4 deaths globally according to the Lancet study so cervical cancer jehetu budget tu koa hoisile aru mains to apnaloke hoyto enoka dhonor প্ৰশ্ন পাব পাৰে তাৰ যদি এনেকুৱা ধৰণৰ ষ্টেটমেন্ট সমূহ আপোনালোকে আগবঢ়াই দিব পাৰে আপোনাৰ এনসাৰটো আৰু বেছি গহীন হৈ উঠিব ঠিক আছে সো নিয়াৰলি যদি 1 in every 4 deaths globally according to the Lancet study এনেকে দিব পাৰে সো এটা আপুনি যুক্তিদায়ক এটা ষ্টেটমেন্ট আগবঢ়াই দিয়ে ঠিক আছে সো এইবিলাক ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে এক্সকিউজ মি তাৰপিছত all cervical cancer cases 99% are linked to high risk human papilloma virus infection primarily transmitted through sexual contact ঠিক আছে সো এখিনি আমি গম পাইছো বা cervical cancer সো হে ক্ষেত্ৰত আমাৰ ভাৰতত indigenously eta vaccine প্রস্তুত করা হয়েছিল so CERVAVAC by Serum Institute of India কোনে আনিছে Serum Institute of India আনিছে so in 2023 the Serum Institute of India launched an indigenous HPV vaccine named CERVAVAC which is likely to play a crucial role in the vaccination drive against cervical cancer so very important হয়তো আপোনাক খুদি দিব পাৰে যে CERVAVAC কোনে আনিছে ৰাইট দ্বিতীয়তে হৈছে HPV ফুল ফর্ম তো খুদি দিব পাৰে কি হয় that is human papilloma virus ঠিক আছে তাৰ পিছত খুদি দিব পাৰে কোনখিনি সোয়ালিক টার্গেট কৰা হ'ব so that is 9 to 14 ঠিক আছে so এখিনি ইম্পৰ্টেন্ট হয় so based on this এটা কোৱেশ্চন আপোনালোকলৈ আগবঢ়াই দিছো কাইন্ডলি কোৱেশ্চনটো আনসাৰ দিবলৈ নাপাহৰিব আমাৰ তলত কমেন্ট সেকশনত ঠিক আছে all right So moving forward, our next topic to hoise Aditya L1 mission. Important hoy, bahute important hoy. So ami bujibo chesta korim about Aditya L1 mission. So Indian Space Research Organization has accomplished the launch of Aditya L1, its inaugural solar mission. Thik ase? So this is our first solar mission, Aditya L1. So a mission to details homo joti ami saw ami gom pam je Aditya L1 is the India's first space-based observatory class mission focused on studying the sun. So, right, so gote sun to observe koibo teolok
এনেকুৱা এটা যেটো L1 কোৱা হৈছে that is Lang range 0.1 ঠিক আছে সো তাত গৈ কি হ'ব গোটে সানটো অবজাৰ্ভ কৰিব ঠিক আছে so it will observe the sun from a distance of 1.5 million kilometers and let me tell you this kind of informations are very important ঠিক আছে so এনেকুৱা হুদি দিব পাৰে consider the following statement regarding Aditya L1 mission তার আপনা হয়তো দি দিব পারে it will observe the sun from a distance of 1 million kilometers বা ধরো 10 million kilometers but উত্তৰটো কি হয় 1.5 million kilometers ঠিক আছে সো এনেকে ক্ষুদ্ৰ ক্ষুদ্ৰ কিছুমান ডিটেইলসও বহুত গেম প্লে কৰি দিয়ে সো হেকেনে চাই লব এটো So the mission is planned to last approximately 125 days to reach the Lang range 0.1 so ইতিমধ্যে পাই গৈছে সেপ্টেম্বৰ লঞ্চ কৰিছিলে প্ৰায় জানুৱাৰী মানত তেওঁলোকে এই পইণ্টত পাই গৈছে বুলি কৈছিলে ঠিক আছে Lang range 0.1 so what is Lang range 0.1 so this is Lang range 0.1 so কি হয় আপোনালোকে সকে পঢ়িছে গুটে আমাৰ যদি আমি চাও আমাৰ ব্ৰহ্মাণ্ডখন right so এটা গুটে ফ্ৰিকুৱেন্সি চলি থাকে এটা এনাৰ্জিত গৈ থাকে আৰু কিছুমান হেলিওসেন্ট্ৰিক থাকে হেলিওসেন্ট্ৰিক মানে যেতে ইয়াত বস্তু থাকে so it will গৈ গৈ তলত গুচি যাব পাৰে right so stable নহয় so এই এনেকুৱা Lang range point বিলাক হৈছে পাৰ্কিং এৰিয়া বুলি ক'ব পাৰি পাৰ্কিং স্পট বুলি ক'ব পাৰি কিয় because যত বাকি এৰিয়া বিলাকত গুটেখিনি rotate হৈ যায় বা মই যেহেতু কৈছো ঘুৰি ঘুৰি গুচি যায় right এটা জায়গাত নাথাকে but এইবিলাক হৈছে স্টেবল এৰিয়া ইয়াত যদি থাকে তেতিয়া কোটো মুভ নকৰে একেটা জায়গাতে ৰৈ থাকিব পাৰে ৰাইট আৰু যেতিয়া এটা জায়গাতে ৰৈ থকা হয় তেতিয়া কি হয় অবজাৰ্ভ কৰিবলৈ সুবিধা হয় ঠিক আছে সো হেকানে আমি কয়টো Lang range point বা আমি কও স্পেসত এখিনি আমি কও যে পাৰ্কিং এৰিয়া বুলিও কোৱা হয় সো most of the spacecraft হক বা এনেকুৱা অবজাৰভেটৰি হক এইবিলাক এনেকুৱা Lang range pointত আসলতে তেওঁলোকক প্লেস কৰা হয় ঠিক আছে সো Lang range point কেটা আছে Lang range point 5টা মান আছে এটা হৈছে Lang range 0.1 সো ইয়াতে আমাৰ আদিত্য L1 টো প্লেস কৰা হ'ব এই সানৰ গুটে অবজাৰ্ভ কৰিবলে সো কিমান দূৰত্বত 1.5 মিলিয়ন কিলোমিটাৰছৰ দূৰত্বত ঠিক আছে আৰু Lang range 0.2 হয় এইটো সাইডে আছে দেখিছেনে এফালে আছে তাৰপিছত this is Lang range 0.3 and this is 4 and this is 5 so these are the 5 Lang range point ঠিক আছে আমাৰ galaxy all right so is a যেটো আমি আদিত্য L1 লৈ যোৱা হৈছে তা payloads সমূহ কি হয় so payloads the spacecraft carries 7 scientific payloads for systematic study of the sun all payloads are indigenously developed in collaboration with various ISRO centers and scientific institute so aditya L1 er jiman khini payloads loi joa hoise gute khini ama bharatote toyar kora hoise thik ase so ei blak important hoy আৰু হাতটা কই payloads পঠোৱা হৈছে আৰু let me tell you এনেকুৱা ধৰণৰ টপিক গুলা মেইন স্পেসিফিকো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় ঠিক আছে অলৰাইট সো ইয়াৰ VELC ইয়াত কি হ'ব corona imaging spectro polarimetry and spectroscopy ঠিক আছে এইবিলাক থাকিব তাৰছত SUT SUIT সো ইয়াত কি হ'ব photosphere and chromosphere imaging তাৰপিছত SOLEX as তাৰছত soft x-ray spectrometer নিয়া হ'ব তাৰছত HEL 10s hard x-ray spectrometer so দেখিছে soft x-ray ও থাকিব hard x-ray ও থাকিব তাৰছত aspect solar wind particle analyzer থাকিব যেটো in situ measurement হ'ব লগতে পাপা বুলিও আছে that is solar wind particle analyzer in situ measurement দিয়া হ'ব আৰু এটা MAG that is measure of magnetic field in situ measurement আনা হ'ব alright so এইখিনি কিছুমান payloads পঠোৱা হৈছে just এনে সাইট হৈ দিওক গুটেখিনি মুখস্থ কৰিব লাগে বুলি কোনো কথা নাই বাস just gist এটা লৈ লওক ঠিক আছে alright তাৰপিছত এই যে মিশনটো লৈ যোৱা হৈছে ইয়াৰ মূল objective সমূহ কি হয় এবলা ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে ঠিক আছে so the mission aims to provide valuable insights into the solar corona দেখিছেনে solar corona photosphere chromosphere and solar wind this is very important এইখিনি মনত ৰাখিব যে কি হয় objective of the mission right কিয়নো লৈ যোৱা হৈছে কি observe কৰিব এই গুটেখিনি insights লবলে এই মিশনটো পঠোৱা হৈছে
The primary objective of L1, Aditya L1 is to gain deeper understanding of the sun's behavior, including radiation hawk, heat, particle flow, magnetic field, and how they impact Earth. Okay, so these are the objectives of this mission. Kindly to monot thobo. All right. Now moving on, our next topic to hoise Assam Financial Corporation. This topic to important kiyo hoy karon newspaper ahisile Assam Tribune, if I am not wrong, 25th of February. He paper khon ahisile. So ini ami jani thoto bhal je Assam Financial Corporation ketianu establish hoisile kinu hoy, right? So the Assam Financial Corporation was established as a joint state financial corporation under section 3 subsection A of the SFC's Act 1951 way back in the 1954. ঠিক আছে, so 1954 গঠন হৈছিলে Assam Financial Corporation, হেতু মনত ৰাখিব, covering the erstwhile undivided Assam and 2 union territories of Manipur and Tripura and operating in the northeast region for more than 5 decades. ঠিক আছে, so yeah, Assam Financial Corporation is very important কারণ বহুত ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো ইয়াত ইন্ডাস্ট্রি সেটআপ কৰা হকতে হক বা মাইক্রো ফাইনেন্স আগবঢ়াই দিয়া ক্ষেত্ৰতে হক for MSME হক, right? So এই ক্ষেত্ৰত বহুত হেল্প কৰিছে Assam Financial Corporation. ঠিক আছে, so ইয়াৰ বিষয়ে আমি চাও. So the established in 1954 by the government of Assam, the Assam Financial Corporation have been pioneer to foster growth and development of micro, small and medium enterprise. আৰু আমি বাৰে বাৰে কৈ থাকো MSME বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয়. কিয়? Because MSME এনেকুৱা এটা প্ল্যাটফৰ্ম হয় য'ত আটাইতকৈ বেছি এমপ্লয়মেন্ট প্ৰভাইড কৰে. ঠিক আছে, আৰু কোৱা হয় নহয় যে ইকনমিখন ৰিভাইভ কৰিবলৈ the best thing is to revive the MSME, right? So MSME বিলাকৰ কথা যদি কিবা প্ৰশ্নও সোধে তেতিয়া আমি ক'ব পাৰিম যে কেনেকৈ এই বিশেষকৈ অসমৰ ক্ষেত্ৰত যে Assam Financial Corporation হেল্প কেনেকৈ কৰে কি কথা, right? So answer to enhance হৈ পৰিব. So it legacy spans generation, catering the aspiration of first generation entrepreneurs and fostering a culture of entrepreneurship in Assam. So bare bare ami koyu thaku entrepreneurship ami anibo chesta kori aso, entrepreneurship eta environment srishti koribole chesta kori aso, tato ami asolte Assam's Financial Corporation kotha mention kobo paru keneke augment koribo the entrepreneurship ecosystem. Thik ase, by injecting the amount they want, right, by funding those entrepreneurs. So yet ki offer kora hoisel, so long term loan dia hobo MSME and commercial complex. ঠিক আছে, so that ki hobo fulfilling term loan requirements to various new and existing projects. So basically MSME homohok loan adi provide korat bahut help koribo, right? So আমি ইমান ডিটেইলছত না যাও, জাস্ট এনি সাইট হটো ভাল কাকাক দিব. তাসো ওয়ার্কিং ক্যাপিটাল টার্ম লোনও দিয়া হবো টু MSME, মুঠতে মাইক্রো স্মল মিডিয়াম এন্টারপ্রাইজ সকলক দিয়া হবো. ঠিক আছে, so loan assistance up to 80% of the working capital requirements, right? So MSME আটাইতকে যেটো প্রবলেম দেখা পোৱা যায় হেটো হৈছে working capital, কাৰণ মানুহক দৰমহাও দিব লাগিব, right? এটা হেখিনি যিখিনি production কৰা হৈছে হেখিনি শিপ কৰোঁতেও তেওঁলোকৰ পইচা দৰকাৰ হয়, right? Unless and until যেতিয়া ডিল এটা হ'ব, যেতিয়ালৈকে আপুনি বস্তুটো পঠাব তাত, সো হিমান হে সময়ছোৱালৈকে আপোনাৰ নিজৰ খৰচাই হ'ব, হয়নে? যেতিয়া আপুনি হে বিলখন পাব তাৰ পিছত হেখিনি মিলাই দিয়া হ'ব. বাট ফৰ দ্য টাইমিং working capital is very essential, আৰু হেতুতে আসলে maximum মাৰ খাই যায়. For that purpose working capital lor loan to provide কৰি দিয়া হ'ব by Assam Financial Corporation. ঠিক আছে, তাৰপিছত স্কিম ফৰ মেডিকেল প্ৰফেশনালছ সকলকো দিব, নট অনলি MSME লগতে মেডিকেল প্ৰফেশনালছ সকলকো দিব ফাইনেন্সিয়েল সাপোৰ্ট ফৰ সেটিং আপ অৰ এনহেন্সিং মেডিকেল ফেসিলিটিজ. ইজ সে সাপোজ কোনবা ডেন্টিষ্ট এজন তেওঁ এটা ধুনীয়া ডেন্টিষ্ট্ৰি ক্লিনিক এটা খুলিব বিচাৰিছে, ফৰ দ্যাট কি লাগিব, right? Facilities সমূহ লাগিব. So হেইখিনি procure কৰিবলে হলে হেইখিনি মেডিকেল professionals সকলক আসলে অকমান তেওঁলোকে provide কৰিব. ঠিক আছে, লোন হ'ব বা বেলেগ কোনবা হয়তো কোনবা dermatologist হওক, right? সকলোতে এইবিলাক দৰকাৰ হয়, so তাতো এনেকুৱা লোন provide কৰিব. তাসো equipment finance scheme, assistance for the purchase of capital good equipment etc, fostering expansion and modernization. So আমি ইয়াৰ পৰা কি গম পালো যে MSME সকলক সম্পূৰ্ণৰূপে
সহায় কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিব লগতে মেডিকেল প্ৰফেশনেলছ সকলৰ কাৰণেও এই স্কিম লৈ অনা হৈছে য'ত তেওঁলোকে নিজৰ যিখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট সামগ্ৰীসমূহ হয় সেইখিনি প্ৰক্ৰিয়া কৰিবও পাৰিব ৰাইট সো এইখিনি আমি কথা গম পালো লগতে আমি যদি চাওঁ AFC কি কমিটমেন্ট কৰা হৈছে সো swift processing of loan application এখন মই ডাইৰেক্টলি পেপাৰৰ পৰা উঠাইছো ঠিক আছে সো lowest interest rate available থাকিব আৰু flexible repayment periods alright aro possibilities with AFC ami jodi saw eligible activities include project under MSME CRE and other potential sectors aligned with AFC's lending schemes and policies and not restricted by the government so terms and conditions adhere to AFC's lending norms right our major trust areas quote তেওঁলোকে maximum focus কৰিছে that is manufacturing hawk food processing industries hawk nursing homes এই যেটো মই কৈছো মেডিকেলৰ ক্ষেত্ৰত hospitals hawk hotels hawk restaurants hawk tourist resort hawk adventure tourism hawk এই ব্লকত আসলে AFC হেল্প কৰিব ঠিক আছে সো এইখিনি কথা আমি গম পালো mains perspective বহুত important আৰু which is important from the prelims perspective is to know যে কিতিয়া গঠন হৈছিলে কাকাক লোন আগবঢ়াব ইত্যাদি ইত্যাদি ঠিক আছে all right now moving forward our next topic is Assam drive against child marriage important topic হয় অলপ পুৰণা হলেও কাৰণ নিউজত চলিয়ে আছে টপিকটো ঠিক আছে so অসমে কি কৰিলে it has arrested over 5,000 men in statewide crackdown on child marriage that have taken place in the state ঠিক আছে so child marriage ক্ষেত্ৰত অসম চৰকাৰ এটা সাংঘাতিক ধৰণৰ ডাঙৰ ড্ৰাইভ এটা চলালে য'ত 5,000 কৈ অধিক লোকক arrest কৰা হৈছে ঠিক আছে so আমাৰ প্ৰিলিম স্পেসিফিক ইম্পৰ্টেন্ট এটো হ'ব যে কি ভিত্তিত বা কোনটো এক্টৰ ভিত্তিত এই চাইল্ড ম্যাৰেজ ড্ৰাইভটো কন্ডাক্ট কৰা হৈছে এই যে arrest কৰিছে কিবা এটাটো এক্ট থাকিব ৰাইট যাৰ দ্বাৰা এইখিনি হেৰেস কৰা হৈছে এইখিনি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ পৰে ঠিক আছে so under what law are the arrests being made in Assam it is important so men who married girls below 14 years of age would be booked under POCSO now this POCSO is important so POCSO ki hoy protection of child from the sexual offenders right so a act kon kitiar hoy 2012 hoy so these infos are very important so POCSO act ki kitia na hoise 2012 yet ki hoy which criminalizes sex between a minor and an adult ঠিক আছে so আমি যদি চাও আমাৰ সৰকাৰে কোনটো এটা বয়স বান্ধি দিয়া হৈছে ফৰ ম্যাৰেজ সো ম্যাৰেজ হবলে মহিলাৰ ক্ষেত্ৰত 18 বছৰ আৰু মেলৰ ক্ষেত্ৰত 21 ইয়াৰ্স ঠিক আছে সো এটা 18 বছৰতকৈ কম যদি ছোৱালীজনীক বিয়া পাতিছে ৰাইট তেতিয়া হে ব্যক্তিজনক আসলে এৰেষ্ট কৰা হৈছে ঠিক আছে সো এইখিনি কথা সো ইয়াত সো আৰু 18 বছৰ হেতুটো ৰখা হৈছে প্লাস যদি আমি 14 বছৰ চাও একেবাৰে সৰু ছোৱালী কিখুৰি হয় সো 14 বছৰ তলত কৰা মানে হৈছে চাইল্ড ম্যাৰেজ কৰা হৈছে ৰাইট সো হে কাৰণে আসলতে ইবলা এই লটো উপৰ ভিত্তি কৰি এৰেষ্ট কৰা হৈছে সো the law does not recognize minors consent as valid সৰি যদিও কয় যে ছোৱালীজনী নাই মোৰ নিজৰ স্ব ইচ্ছাৰে মই বিয়া হৈছো তথাপিও চৰকাৰে হেতু মানি নলয় ঠিক আছে so the meanwhile those marrying girls between 14 to 18 years would be booked under prohibition of child marriage act of 2006 alright so ইয়াপা আমি আকৌ এবাৰ ক্লিয়াৰ হলো 14 বছৰতকৈ যদি কম বয়সৰ ছোৱালীক বিয়া পাতিছে তেন্তে পক্সো এক্টৰ অন্তৰ্গতত এৰেষ্ট কৰা হৈছে আৰু যি সকলে 14 পৰা 18 বছৰৰ ছোৱালীক বিয়া পাতিছে ৰাইট তেন্তে কি হ'ব তেওঁক চাইল্ড ম্যাৰেজ এক্ট অফ 2006 অন্তৰ্গতত বুক কৰা হ'ব ঠিক আছে so in 2021 child marriage amendment bill of 2021 was introduced in the Lok Sabha currently it is studied by the standing committee so yat notunke kisman provision anibar chesta koise je equality maintain koribole hole male aru female dui gorakire boyokto homan hobo lagibo say marriage eligible age for the marriage should be 8 to 21 for female as well ঠিক আছে জয়া জেটলি কমিটিয়ে যেটো ৰিকমেন্ড কৰিছিলে সো ইতিয়ালকে হিখিনি কৰা হোৱা নাই বাট তেওঁ প্ৰপ'জ কৰিছিলে হিখিনি আমি আহিবলকে দিন ব্লকত গম পাম বাট বৰ্তমান আমি এইখিনি গম পালি যথেষ্ট ঠিক আছে the bill seeks to amend the provision of the child marriage act and increase the marriage age of women from existing 18 to 21 right নিটো মই যেহেতু কৈছিলো সো এইখিনি কথা
মনত থব 14তকৈ তলৰ হলে পক্সো আৰু যিসকল কিশোৰী ধৰক 14ৰ পৰা 18 বছৰৰ ভিতৰত আছে তেওঁলোকক চাইল্ড মেৰেজ এক্ট অফ 2006ৰ ভিতৰত ভিত্তিত আসলে বুক কৰা হৈছে ঠিক আছে অলৰাইট নাও মুভিং ফৰৱাৰ্ড আমাৰ নেক্সট টপিকটো হৈছে Women Reservation Act যেটো 106th Constitutional Amendment Act কোৱা হৈছে very important topic ঠিক আছে this is 3-star topic so the historic Women Reservation Bill 2023 আৰু এটা নামেৰে জনা যায় that is Nari Shakti Vandan Adhiniyam 2023 হয়তো আপোনাক ডাইৰেক্ট Women Reservation Bill বুলি নিদি Nari Shakti Vandan Adhiniyam হিচাপেও দিব পাৰে so হেতুত ভুল না যাব একেটাই হয় so it was passed by the parliament so ইয়াৰ ভিত্তিত কি হ'ব the act allows 33% of seats in the Lok Sabha and the state legislative assembly and the legislative assembly of the national capital territory of Delhi ঠিক আছে কিমান important is it 33% seats reserve kora hobo mohila hokolor kane kot kora hobo Lok Sabha all state legislative assembly and the legislative assembly of the national capital territory of Delhi ঠিক আছে so এই দুটা তো আমি গম পাইছো আৰু তৃতীয়টো হৈছে যে legislative assembly of the national capital territory of Delhi ঠিক আছে to be reserved explicitly for the women all right আৰু লগতে কি constitutional articles introduce কৰা হৈছে regarding so article 330A ইয়াত কি কোৱা হৈছে so reserve for the reservation of seats for women in the Lok Sabha ঠিক আছে Lok Sabha কাৰণে কি কৰিছে 330A মনত থব দ্বিতীয়তে 332A আনা হৈছে that is for reserve for the reservation of seats for the women in state legislative assemblies ৰ কাৰণে কি আনা হৈছে 332A alright আৰু important কথা article 239AA মনত থব বা এটো আনা হৈছে reserve for the reservation of seats for women in the legislative assemblies of Delhi ঠিক আছে so 330A for Lok Sabha 332A for state legislative assemblies and 239AA that is for legislative assemblies of Delhi ঠিক আছে এখিনি আমি কথা গম পালো আৰু লগতে এটা ইম্পৰ্টেন্ট প্ৰভিজনস লৈ আনা হৈছে that is sunset provision এই যে 33% আনা হৈছে হেতু কি লাইফ লং থাকিব নেকি না থাকে ইয়াত তাৰ এটা প্ৰভিজন দিয়া হৈছে so let's see কি হয় but বৰ্তমান এটা sunset provision ৰখা হৈছে that states that Article 334A includes a sunset provision that gradually ends the affirmative action policy after 15 years. অৰ্থাৎ 15 বছৰৰ পাছত এনেকুৱা ধৰণৰ provision যেহেতু দিয়া হৈছে for the reservation of women হেতু end কৰিব পাৰে ঠিক আছে so হেতু এটা provision এতিয়া বান্ধি দিয়া হৈছে all right so this was about women reservation bill I hope it is clear ঠিক আছে so এখিনি আজি টপিক আছিল I hope আপোনাৰ কাৰণে এটো বেনিফিশিয়াল হৈছে নেক্সট অতি হুংকালে আমি আৰু টপিক লৈ আনিবলৈ চেষ্টা কৰি আছো till then bye bye